Niger du ñeexu ñebbe de. Niger du Gambie de. Xam nga Gambie bi Yaya Jammeh nekkee foofu, ñoom waa président CEDEAO yi dem lënkaloo, daa dem sot sotoo ko. Daanaka sax armée Sénégal donc moo dem jële fa Yaya Jammeh. Mais da koo def ci turu CEDEAO ak turu France, parce que France moo nekk di lëmbe ci sunu sous-région bi. Waaye nag, armée gambienne, duma ko yomb na, waaye duma armée nigérienne bi yombul de. Parce que ñoom, un, dañoo am armée bu dëgër, boo xam dafa bëri ay troupes. Niger dafa am doole ci E paykun saare, ngal paygal labangal, nantungal innde paygal ngal nanda e ɗeya payle. On anndi fewndo ni, surtout sur plan national et international, les réseaux sociaux représentent beaucoup et sur beaucoup de points. Jooni non no woodi ɗo média Sénégal, mo mi heɗoto, tawi mi heɗintingo o parti ɗo tun. Wo kamɓe kadi ɓe hulɓinde CEDEAO quoi. Ɓe manta armée nigérien ɓe ɓen. Wo nigérien ɓe ɓen. Wo nigérien ɓe ɓe waawa armée ma, e honno. Armée Gambie o. Ko ɗum woni lankirɗude ni. Anndi, fewndo ni, gooto reena ko fokkiti kon, sina Allah. Haray en yurto jama on, landoɗen ɓe si ɓe jam. Anndinen ɓe tun, ay CEDEAO kañum jooni dampirte wa balore. Haray ɗum ɗo no hersini. Et merci beaucoup à mon grand frère, mon roi, bien entendu, Adi Koubia, l'homme depuis Conakry. On anndi fewndo ɗo ni, ko hay ɓe anndaa ɓe hay huunde, hara ko olof tun ɓe nanta. Ɓe anndi jooni CEDEAO, haala CEDEAO tiiɗa e sous-région on. Haray ko anndingol jama on. D'ailleurs, force vive on holli hiɓe wooda. Haray ɗon anndi konngol Payku Saare no jenta e nder saare Conakry nden. Ɓawto ka tawi mi haalanii ɓe, en jiiɓay ɓe, kamɓe CNRD, en jiiɓitay kadi ko woni kon dogude ɓaawo CNRD. Haray kadi meɗen lanndito haa ni ko artisiiɓe fulɓe njelo faala participude e o événement le 5 septembre 1. En waɗi taw dossier numéro 1, kañum Paate Moloko, ɗen abbi kadi woɓɓe goo, haa ni taw ɓe suusaali yaltude. Yo ɓe yaltu si ko ɓe ɓiɓɓe maɓɓe, miɗo habbi on. Je vous lance un ultimatum. Hikka on annday ko wi'i ko Lagine, Lagine. Anndi si ɗa ñaamude, waalo ka ma, hiɗa e jam. Inno alhamdulillahi rabbil alamina. Kono mi haalanii on kala sortuɗo hunnduko mun ko wowli fii Mamadi Doumbouya. Mbuuɗi ɗi o jonni ma ɗin en ɗaɓɓiraaɗi gardi. Ka tumbere jama ka fottete to reenoɗaa. Haa, sinaa ɗum hakku ko alanaa wonanaa bonnata sekko maako. Heña, heña. E ɗum mono faala. Adday ɗo tettu moni ɗum haa waawa hoore mun. Ɗum naa joan non. Payku Saare o laali ko o waɗaali. Mi wi'i, kala ñaamuɗo mbuuɗi Mamadi Doumbouya ɗi. Wi'i, c'est l'argent de la Guinée. Ɗi o jonnu ma ɗin en ñaama fanka, ɗon no nani. Kono sa ñaami a wowli. A, aray ɗi o jonnu ma ɗin a ɗaɓɓiray gardien. Haray ɗum ko teddungal e mooɗon musiɓɓe am ɓe landarde o say ɗo. Min sama kala la hakkunde men. Yinkoy noddoy lan ɗo, yinkoy naafigiyoy. Accir sabu amen. Pundi ben ko accir sabu goɗɗo. Ha, min sabu alaa hakkunde hay gooto. Mi ñawlaaki ma, ñawlaaki lan. Mi duwaaka ma, duwaaka lan. Tu me connais pas, je te connais pas. Voilà, c'est ça, hein. Min sabu alaa hakkunde men. Ka miɗo yaha ɗaɓɓi jiwo ka mo. Si taw miɗo yahno mi ɗaɓɓi, kadi haray firti. Haray taw okkan aduna e laakara. Aha, ma ɗo haray ko forgeron adduɗon. C'est pas mon affaire. Ka yiɗa yinkoy no ɗaɓɓa sabuuji fenaande. Ona, kere onon e Alla ɗon siñi contrat sabu. Ha, Alla no anndi si ka maninkaajo, si ka pullo. Mi sokka juuɗe ɗum e o sabu mon penaale. Ah, ko ɓiɗɗo kaari, min hay gooto. Min son fijirila, yaay lanndo ɗon fiyan ka famille am, ɓe wolna yo. Min hay min e gooto men kafa fu, c'est rien absolument. Ça soit clair. Mi wi cette fois-ci. Cette fois-ci, mo fijiri men yiyay men kene petta. Ah, nde ɗo ɗaɓɓa sabu min miɗo ɗaɓɓa pette waɗa yeeso am mawɗo. Min huɓɓina yiite mon. Parce que ko ɗum annduɗo. Jama on, ɓe hulata, ɓe hersata, ɓe annda sabu sina tuma ɓe maapi. Ah, ɓe maapoto tun non ɓe ɗaɓɓita sabu fenaande. Kaari wii, kaari maaki, ɗum fof ko penaale. Mais wi Lagine ɗo, na enen inni hiɗen kafi. Laaɓana en. Haray jama Lagine, le 30 septembre 2023, enen e Abbi Fatako ɗen duta sekko ɗo. Mi yanki, il y a des blogueurs, il y a des facochers, hein. Je suis le seul blogueur qui fait vidéo tous les jours. Et je dis moins de 5 minutes, il y aura 1000 personnes. Hay Mamadi Doumbouya wata wadde ɗum. Na fi goɗɗo go. Voilà. Donc, min sa teddina lan, mi sokka juuɗe, Allah no teddini konngol lan. Min hay jinna jentoto lan. Ɗum yo no laaɓani on puy. Haray Sénégal fap, le 30 septembre 2023, le retour de l'artiste international Abbi Fatako, ça passe à Douta Seck. Haray fow no noddita paykun e mawɗo, ta gooto wattu hoore mum sera. Si payku saare nodditi on ko bee aron, ay ɗon anndi ko enen hamba bayara kafe. Haray non, fow no fota ton sina bonnuɗo. Haray jama fow no préparade, woɓɓe no noddude la wi'a ticket, meɗen faala soodude. Min mi waɗata ticket vente en ligne. Le 30 septembre, sa hewti à partir de 21, a taway ticketji ɗin ka dambugal. Sooda naata e hoore needi, tawa kay hino laba. Sa naataali kadi, woɓɓe goo aray naata ɓe fillitano ma ko feƴƴi kon. Ayyo, mi wowlane ko saati kon no laati. He! Wo ko jogiiɗo ko boni waɗata vente en ligne. Wo ko moƴƴi ko waɗetaake vente en ligne. Menen vente en ligne alaa ka amen. Nden ñande ko arɗo addori mbuuɗi mun ɗi o yoɓa naata, ndaara piiji ɗin ara no laba. Min birdi birdi alaa ko an. Min mi naatiraali e soobuy si ɗaɓɓugol mbuuɗi. Min na mi commerçant. Voilà, ça soit clair. Ça soit clair. Et je serai le premier Guinéen de vous faire un concert gratuit à Dakar. Mare mandi to ɗo. Min mi arda ɗo fii ɗaɓɓo mbuuɗi. Walla waɗugol birdi birdire. Je suis pas dans ça. Cet événement-là, c'est le premier événement. Moi, je ne cherche pas l'argent dans ça, mon frère. J'ai mon argent. Moi, j'ai mon argent. Voilà. Donc, c'est pour vous dire, moi, je ne fais pas vente en ligne de. Ahan, kala aroowo ko ɗon arta yoɓa naata. Ber ko wonɗo wo, c'est m'en fou. Min na mi commerçant. E meɗen faala soodude ticket. Faala soodude ɗaɓɓu mbuuɗi ma ɗin mara. Ko 10 000 e 5 000, sa ala heƴa. Les jours là. Voilà, ces jours là, le 30 septembre. Na birdi birdi. Min na mi promoteur amateur. Min na mi amateur culture. Min ko mi travailleur. Voilà, ça c'est clair. Ɓe ɓe yi'oton ɗo fow no waɗa vente en ligne, c'est des commerçants. C'est des commerçants. Ils vous font pas l'amour ou sentiment. Ils cherchent leurs intérêts. Et ça, ça va être tué ici. Ahan, ça soit clair. Donc, yo laaɓan fow. Haray acce hakke. Allah jaasini kun pulu wiyetee kun korbonya. Allah tagi kun watti kun ndowru. Watti kun vrai sulmewu njanɗi ɗi noppi ɗi wa sariire. Mi yi'i Korboya no ina wo Takana Zion ko garanjo makko ɓottere ma. Korboya accu hersingol jama on. Korboya ɗum ko e hoɗo hongo taw. Parce que, wallahi billahi tallahi, tagaɗo no yi'a neɗɗo ara, hala ko watta kon no mette. Mi yi'i Korboya on no inna. Takana Zion a chanté avec Capeleto. Il a chanté avec telle personne et telle personne. Menen men loppintinna kay. Takana Zion e ki? Kono on wi'i ɗon feeti. Onon wonɓe waɗde siga ɗin piiji ɗon fof lutta e suuɗaade e Conakry. Ma en tout. Conakry là, toutes les personnes qui supportent Mamadi Doumbouya là, on lutta e suuɗagol. Haray jama fii 5 septembre 2023. Haray précaution ji ƴettama e saare Conakry nde. Manifestation Bambalayin. Manifestation ɓurɗon tiiɗude memminte le 5 septembre. Seeɗa ɗum ko goonga, lancement on waɗi. Y a eu un mort aujourd'hui d'abord. Gooto taw maayi. Haray ko anndingol jama on fow. Conakry le 5 septembre. Ko feƴƴata kon e saare Conakry nde. Haray ko faya. Nden ñande si ndiyan saaƴaali, nden ñande si tawii ndiyan memaali e nder leydi ndi, itti 18 heures haa 5 heures du matin, haray jama on yi'ay ko feƴƴata kon. Haray mi toroto taw yimɓe falanaaɓe noppi ɓe nanataa ɓe, nambara waɗoyay ka Palais du Peuple, nambara hulɓiniiɗo catastrophe, jogee fayɓe mon ɓe. Le 5 septembre, ta paykun ma yalto annda on to kun fokkiti. Parce que ko men kali kon e saare nden, nden ñande tana feƴƴo won Conakry, yo jama on anndu, Wanaa concert Takkana Zayon uddi premier e Fiskila. Haray masiibo, kasaara, albalaw hulɓiniiɗo no fokkiti e Saare Conakry nden, le 5 septembre 2021. Menen gooto yawotaako men. Saare Conakry nden, nous sommes des commanditaires. Saare Conakry nden, on lance un défi. Menen rasta politicien yawaaki men. Haray non fewndo ni, ɗo sikkuɗo ko e samakala wona, ko e soobe sotte woni ko wona. Haray le 5 septembre, Force Vive on holli, ɓe défiyi Gento, ɓe noddi mobilisation, manifestation waɗoowo Conakry, itti Koya haa Kalum, ɗum ko yo foppu nanu. Sendite vidéo on, ɓe anndaa men. Si ɓe annduno men, ɓe tawa ko menen ɓuri ɓe feetude. La Guinée, on est loin de parler de la paix et de la dialogue. Le 5 septembre, je dis bien, il y aura une manifestation catastrophe à Conakry. Une manifestation de jamais vue. Voilà. Donc, mono faala wona prêt. Mono faala acca ɗon ko menen woni bombe automatique. Men wona e pays go, men ukka yiite e pays go. Hara no laba. Ahan. Moi, là où je vous parle là, même CNRD a besoin de moi. Parce qu'ils savent bien. Min si ɗon faala, on sait bulannoto. Je vous demande de partager la vidéo au maximum possible. Min ko goɗɗo yennatammi ko ben mum woni yennude. Ay ben Mamadi Doumbouya taw, ɓe wonɗa yennude to. Tu vois, parce que tout simplement, min mo yenni lan sabu Mamadi Doumbouya, mi naata e paquetji ben ma ɗin, si mi adda non passeport diplomatie nene ma on direct. Hara no laba. Parce que min so on holli lan ɗo Sofida on tawa min miɗo ɓuri o rasade laabi 100. Ça soit clair. Min kala yennuɗo lan sabu Mamadi Doumbouya ne. Je vous rappelle. Se bulannoto taw Doumbouya mi se bulanno ben ma, mi addana nene ma passeport diplomatie. Ça soit clair. Ay min miɗo ɓuri on feetude laabi 100. Haray jama hakkenna tawo. Ko tawata CNRD no huli. Ay manifestation on tawo fii Force Vive le 5 septembre. Ɓe fuɗɗike men yennude. Menen men jiiɓitayo. Kasaara e tana. Nden ñande ay mayɓe ɓen ka morgue. Mais innay ko onon warɓe. Ça soit clair. Mobilisez-vous, on va vous donner les détails. Ko menen waawi bonnude haaju, menen waawi moƴƴinde haaju. Men haalanii on, men haalanii on, men jiiɓay. Min mi jali o tana. Mi anndi ɗum ɗo kadi jiiɓitike. Jiiɓitike a pro, men accu haa ɓe ƴetti mbuuɗi ɓe naadi. Men accu haa ɓe ƴetti précaution ji fap. Jooni non lutti quelques jours. Tana on no memminaade. Très bien. Chers Guinéens, chers compatriotes, partout là où vous êtes, écoutez-moi attentivement. Notre force vive, notre force vive appelle une manifestation. Une manifestation extraordinaire qui va passer le 5 septembre 2023. Voilà. Haray non manifestation on kadi. Merci beaucoup, ma maman, Binta Baba. Haray manifestation on, c'est très propre. Manifestation on, c'est très clair. Tellement que taw ko CNRD maapi, o yii, ɓe fuɗɗike taw waɗde croix. Annda non ko menen jogiti cellule communication on. Ko ɗum mi wi'i, miɗo jiɓi anndude on to ɓe marɓe diplôme ji woni. A fottata ɗo e suka pullo wawɗo winndude. Ha? Har no wawi waɗgol article ji, fawa CNRD tana, o wata ɗum, o huli reedu. Vous êtes des pérés. O huli tana ɗo, o huli meƴƴede ka maison centrale. Très bien. Haray wo ko yitere CNRD nde. Woyɓe boykottude ko tawata menen. Ɓe sukaaɓe dartiiɓe wi'eteeɓe panafricain, parce que ɗum ko menen jeyi. Ko menen jeyi Force Vive, menen jeyi panafricain, menen jeyi ko wi'etee kon réalité africain. Woore kamɓe CNRD, wo journée de 5 septembre wo ko ma jama o winda historique. Haray non Maninka on fow décidi. Maninka ko wontidi e Alpha Condé kon fow. Wo Mamadi Doumbouya jatta ɓe laamu ngu wi'a no feetude ɗum ɗon. Wo nden ñande ɓe naadday donzo e rebelle nder saare Conakry nden. Ko Maninka ɓe wowli en. Wo nden ñande ko ɓe huwata kon Conakry. Kamɓe RPG Arc-en-Ciel, koko luttete filleede. Woy ɓe woni prêt, kamɓe Maninka ɓe. Kala yawɗo, hee, fulɓe jogee ɓiɓɓe mon ɓe. La ilaha illallahu Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hee, ɓe naadi donzo e saare Conakry nden. Haa heewi. Kala yawɗo ka Palais du Peuple, haray haaju ma boni. Nene an jaara o, andi kon ɓe waɗi. Jante mi wolla on haala. Déjà onon tigi ɗon suti sécurité alaa leydi Conakry ndi. Maninka ɓe wi hiɓe addude donzo. Ko ɓe naɓa ka Palais du Peuple fii tufugol yimɓe ɓe, jaɓa telefonji, viola rewɓe. A sendataa non e koy pay koy pulo e hettagol yawgol concertji fenaande. Haray teddungal e mooɗon. Précautionji no ƴetta. Maninka ɓe décidi waɗugol o tana ɗon ka stade ton. Ko mi torotoo ɗo kala wonɗo landarde Conakry, c'est d'être prêt. Donzo no naatede ko naɓe ka stade ton wara yimɓe, ka Palais du Peuple ton wara yimɓe. Kon ɓe woni hoore mum ko Paate Moloko en. Kamɓe woni organisude ton piiji fii soutenugol Mamadi Doumbouya. Ko tawata fewndo ni tension no waɗa. Hey! Fewndo ni la fala artisiɓe fulɓe winditi ɓen yawgol ton. La fala ande ko on jelo. Affichez-vous. Miɗo faala anndude ko on jelo, taw mi heɓano mi fawira on piiji fokkutuɗi ɗi. Kala waroyaaɗo to, kala pulloyaaɗo to, kala pullo noddutuɗo to, mi ara wowlangol ma kitiye. E si waɗoyi ko on ɗum kadi waɗata. Aha, ça soit clair, ɗum ɗo yo laaɓan on poy. Haray CNRD on, ɓe lannii ma paade. Parce que ɓe anndi boycott on démarri. Ɓe anndi boycott on démarri. Haray non o manifestation waɗoowo le 5 septembre 2023. Artisiijo pullo. Kala mo men yiino waɗi vidéo. Première baaluwal yahowal ngal ka nder kuuru ma. Ɗum ko en. Menen men cekka si tawi ko Mamadi Doumbouya waɗan ma sina kanko. Men sokka juuɗe. Dede. Si ko oto yiiraɗa ka hoore laawol, haray na landagol si pare-brise je ɗen yewtete. Ɗum ko ko pos, laaɓanayo. On tana ɗon kadi mare mo. Si ɗon faalaano o yahay ka brigade mobile portanon mi plainte. Ah, mi wi'i, hino laaɓi poy, hikka, mi sortay naafiyaagal e mo. Hikka ɓe nodda on ɗo wi'a on alaa tan. Ɓe noddoyay on ɗo inna on alaa Conakry. Mi yaltina on sarde, on wona exilé. Si tawi ndi liwtaaka e hoore amen, o wona exilé. Et puis à partir de là, kala ka organise ɗon événement, men boycottay. Ah, e nder Conakry. E nder Conakry, kala pullo Fuuta participuɗo e événement CNRD, a artisiijo pullo, kala ko waɗɗa événement, événement on men boycottay mo. Parce que taw men aray men sembulanno kala be yawɗo ɗum. Min on anndaa langoy. Min ni mi jiiɓitayo, si mi jiiɓitayo yo Allah wattan ñemete wa. Billahi wallahi tallahi. Mi bonnay programme mo. Est-ce que onon taw ɗo faami mi? Mi wi'i kala, mi wolanay taw jooma Aldo o. Mi wolana Alpha VIP. Mi wolana ɗo Pena Bari. Kala artisiijo, kala artisiijo participuɗo e événement, e événement CNRD, o ari ka Aldo ɗon, o yo yimay ɗon. Haray ko an bondi bar ma on. Hatta kadi si ko Kilimanjaro, haray ko an bondi bar ma on. On lutta e wongol ka palais, o yahay to waɗon pooɗaaru mon ndu. Mi sortay naafigiyaagal e mon hikka. Aro ñaamo mbuuɗi fulɓe ɓe. Fulɓe ɓe yoɓana on naato. Wi'on ko on artiste du peuple. Hande o waɗi festival international. Awa mi andinay on. On sunni pitaw mon ko sutta ɗo. Miɗo faala andude taw ko artisiiɓe fulɓe njelo tawti Paate Moloko yawgol ka palais. Miɗo faala on andude. Taw on suuɗo dey. Yaltite. Men naɓay expert ɓe international. Wowɓe men sortugol men ina ko kaari e kaari. Ehe. Hiɗo waawi ɗowtude maccuɗo bandi warɗo leñol mon. Maccuɗo ɓii maccuɗo. He? Honto o laami on? Himo waɗani on carte d'identité? Ka himo waɗani on, ka himo waɗani on kon alaa? Ko honɗum ɓe walli on? Ndaare hannde Binta Laali. Awa hikka, yo men yi'u. Hikka non, hikka mi jiiɓitay on. Hikka on annday na en harit. Hikka on annday na en siɓɓe. Bonnay programme mum, jiiɓitay muraadi mum. Kala mo men yi'i, artisijo pullo no seeka, sekko mum no yi'a, no yaade ɗowta CNRD. A waaway feetude. A annday ko ɗum feetuɗaa haa ko feeta. Jamais plus jamais pullo no wara yaa ɓe wowla. Kono ɗo ay ko mbuuɗi. Ehe. On ƴettay hundukooji mon ɗi wowlo. Habbi ame lan jogiti dossier Mamadou Tog. Ka tati tati mi hendike dossier laaɓuɗo poy. Mi aray wowlangol on. Kon ɗum Mamadou Tog waɗi tati tati. Onon annday huunde. Piiji tati tati naata leyɗe porto o yalta. Mi ara non mi yaltinana on dossier ji ɗi on anndaa. Faalaaɓe ƴettude keliraaɓe mum waɗa e nder dossier ji artisiiɓe ɗo ɓe sikkude men jogaaki ɗi. Faalaaɓe ƴettude ɓeynguuli mum naata e nder dossier artiste. Hee, miɗo jogii do, hey! Fijireela, en bonnay saare nde. Hakkunde Allah si fenay ko ɓibbi lakkorojo, ko sabu Mamadi Doumbouya watta wartindire. Ça soit clair. Ay la Guinée no, mo kala e men annday ko mbo waɗi ɓii bare. Vous me connaissez pas. Cette pays-là. Hein? Mene, he, on gaynaali. Mi jiiɓitay gunndooji mon ɗi. C'est vos vies privées là. Ko ɗum mi addata mi yaltina, mi paakina ɗo taw. Mamma Togui n'a qu'à se préparer. E kala kadi nodduɗo lan jeeji lan poɗɗitay ben ma direct. Ɗum ɗon min goy, min sabu ɗuuɗa lan ɗo e hakkunde an e gooto. Ay alaa mo mi ñaamani ɗo 100 francs. Enen wonɓe ndaardirde ɗo ɓen fop, no fanɗi e meɗen. Mo tawata no joganii goɗɗo. Min nami, et puis kadi itti ɗo. Woni artisiijo. Woni managerjo. Woni blogueurjo. Woni promoteurjo. Kala inɗo lan petit mi sekita e ben ma direct. Hande kay nan petit ngay gooto. Kala inɗo lan petit mi poɗɗita e ben ma. Ɗum ko clair. Ah, je suis dans les places des grands. Si tu me respectes pas, poɗɗita e ben ma. Ha non mi yiya kadi ko non on tigi waawi. Ha ronka weetude ni Paykun Saare Jinda. Ça devient clair. Ah, ɗum yo laaɓan kala wonɗo seekude sekko mum kon. Ɗum kadi non, naa ko yarooɓe ɗo no suuɗi ɓaawo kontiji no wola penale. Voilà, ça soit clair, ça c'est entre homme et homme. Ɓe wi quand on parle, on répond. Voilà, hande kadi pagay alaa hakkunde amen. Min e jamaa on accide amen yo ko feƴƴata kon. Hande kadi ko berko reeni ɗo walla soovi o. Voilà, donc ça soit clair. Min mi waɗanta gooto attention. Attention on a leer mo ko Allah jogitii mo, na bano Adama on ɗo jinde ɗo. Min mi haalna huunde wootere, mi poɗɗitii ɗo Mamadi Doumbouya, ko neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma alaa e ka waalo, ko on mi sokkata juuɗe mum. Moi, j'ai ma voiture personnelle, j'ai mon argent propre. Voilà. Si goɗɗo déconi, mi hollay mo qui je suis. Mi alaa granjo hande kadi ko aduna ɗo. Kala seekuɗo sekko mo wi ko mi granjo an. Aɗa ya soofidama. Ça devient clair. Je pense que le message est passé en double standard. Dans la communauté. C'est bien passé. Ok. Haa mi yiya. Aya, lan anndi ɗo fenooɓe buy no seeɗa sekkooji mum. No ya Paykun Saare ko petit maɓɓe. Kala wola ɗon ɗon tigi bep fene. Fenaande. Donc, j'espère que le volume est bon. Il faut que ça passe. Ay ko fokkiti kon Conakry ɗo le 5 septembre. E sofidete saare nde. Conakry ɗo ko fokkiti kon ɗo le 5 septembre. On yiyay ko fewndi ko. Mi anndaa no si tawi no laaɓani on si laaɓanaa on. Voilà, ça soit clair. Il faut que ça rentre et ça sort. Kala sikkuɗo ɗo aray jiiɓita ɗo, min moƴƴina huunde duuɓi duuɓi. Mi wolanno ɓe wonɓe Amérique. Min ni kala wowluduɗo e Usmaani Gaawal. Je le dis carrément. Mi yiya yinkoy fenaande oy no jooɗii. No inna Usmaani Gaawal waɗi geste moƴƴuɗo. Ɓottere Usmaani Gaawal, haa ka o iwi ɗon. Onon on anndaa hombo woni Usmaani Gaawal. Sa anndaa fii ne, menen taw ko ay jokkuɓe Usmaani Gaawal, meɗen anndi qui ils sont. Meɗen anndi kamɓe woni homɓe. Meɗen anndi ko honɗum ɓe gaynata, ko honɗum ɓe ɓokkata. Kamɓe woni homɓe, meɗen anndi ɓe. Vous comprenez? Alors, pour vous dire vrai, Usmaani Gaawal, c'est un voleur, un manipulateur. Nden innde nde o ɗaɓɓata, o heɓataa nde haa o maaya. Parce que en tant que min Paykun Saare miɗo wooda, ndi liwlitaaka e hoore an. Kanko Usmaani Gaawal o waɗaali goɗɗum pullo wi ɗum no moƴƴi. Mi anndaa si ɗum no henani on. Mi jiiɓay fii makko. Ça soit clair. Moi, min mi lansanino mo go ultimatum. Min mono huti gere an ndaare ɓe mi gerdi ɓe. Hay Alpha Condé men ukkondiri o naɓaano jam. Acci haa mi waynondira e Mamadi Doumbouya. E ko woni kon ɓaawo makko, ndaaron ko feƴƴata kon. Min si miɗo accana goɗɗo yo Allah seekita. Ah, c'est clair. Min mi accanta gooto. Ɗo hannde kadi, ɓe dariiɓe, jiiɓi en, wowli penaale, manipuli, fii haajuuji mum personnel. Haɓɓitoo kadi inna bon, si en alaa ga en heɓata fenaande, ɓe sortoto. Ils vont quitter, ils vont parler à leur nom, mais pas à leur nom. Koyno fempi. Min ñawndi 40 personnes, min waɗi ɗum. He, na classe business ɓe yeye. Ko économie. Ɗum kadi ko ɓaawo ka takko duusiiji ɓe fempina. Taɓe wardu men haala. Si mo moƴƴi, min yiyay. Piiruduɗo e neene gooto mum ɗo fii terrainji. Ko ɗum anndirta Guinée, ko buy yimɓe ɓe woni baali. Usmaani Gawalo pirdalɗo e neene gooto makko. Sabu terrain, on yaali ɗum. Neene gooto makko on o ƴetti mo ɗo Sokoyi, maison centrale. Si tawi a yiyaali, landee lan mi wowlana on mbo woni ndun pareeru. Si vous ne connaissez pas ça. Usmaani Gawalo a mis sa propre frère en prison ici. Lagiɗo fof yi. O piyi on, o addani on cinq pick-up gendarme. On no waawi ñawnde nawnuɗo. Usmaani Gawal ko commerçant jo ya o jatti ɗo motooji. Nane tun explication ji ɗi. Ɓe yahi kadi ɓe ittini commerçant ɓe goo mbuuɗi. E mbuuɗi ɗi o wujji ka CNRD ton. Ɗi tawata meɗen anndi fii mum. Usmaani Gawal meeɗaa wonde neɗɗo moƴƴo. O meeɗaa moƴƴaade. Ko mbo Usmaani Gawal walli depuis annduɗo. Hannde Usmaani Gawal, kanko soki giɗo fulɓe. Fow no anndi ɗum koy. Kono gooto seekataa sekko mum ko wowla ɗum. Ɗon inna men ɗoy mo moƴƴi. Kono giɗo fulɓe neene mum wulli ɗo. Baabe mum wulli. Alaa ko wowlaali. Fowle no anndi giɗo fulɓe ko yoore tooñe soka. Sekkara fan en no ka yaasi. Ka, ɗum no fow yii. Ɗon inna mi ɗa. Nayi mo moƴƴi. Si mo moƴƴi on maaye. On ɓii panto kine. On ɓii bona jikku. On ɓii Amina Lunnaka. On ɓii gerefuye. On ɓii ɓiɗɗo maninka. Baaba macca. Voilà. Si metti mo kadi, yo waɗu réaction o ndaara si mi naadindirta mo en distance. Sénégal ɗo kadi en tant que miɗo ɗo. Ñande kala o tippiri ɗo o filfitin fusay mo kolooje. Min mi suuɗoraaka ko mi wowli kon. Kadi si ko ministre yo mi anndu. Si tawi mo anndi ko kanko woni ministre de télécommunication. Il n'a qu'à montrer. Min ni ñande, si tawi kadi ko ɓii ben makko. Ko kanko inte Ousmane Gawal. So tippi Dakar ɗo, si mi hibbata mo bidon vidange, ko mi ɓii bare. Min ko mi haalta kon, c'est clair. Ko laaɓi pos. Kala ministre jo Mamadi Doumbouya arɗo ɗo, a luttay kadi e suuɗagol. Minen min haccaaka e ko fenoton. Ko il est bien. Ko minen wolanto si il est bien, il n'est pas bien. Fewndo wonno ka prison. Ko mbo wonno mo jonde ko wonno kon dekkude. Hindi jooɗi, hindi fena. Ko feƴƴi kon ka prison min mi wowlaali. Ho awata hekkude ɗum. Parce que ɗa anndi ko minen jonnayno ma ko sokkotoɗaa ko. Un salopard comme ça. Hein? Un traître. Ousmane Gawal est traître. Faut qu'on le dise, hein, le traître. Ousmane Gawal, c'est un traître. Un traître n'a pas droit à la parole. Un traître n'a pas droit à la parole. Un traître reste un traître. Mais tôt ou tard, les traîtres vont voir. Ayay ɗo yinkoy wontudugo e Ousmane Gawal ni na ko menen UFDG. On anndaa si tawi ko ben mo moƴƴini UFDG. UFDG existera pendant et après et pour toujours. Voilà, ça soit clair. Hein, il faut que ça soit clair. Les traîtres là, ils vont voir leur dossier. Ils vont voir. Alors, on y va pas à pas. On va les donner un bon piqûre. Hein, hein. Min, mi wolanay kala mo mi faalaa ko mi faalaa. Si metti goɗɗo, si metti goɗɗo, taw on tigi jooɗoɗaano de, walla heƴa ka jullere mum. Ha, si mettii ma, tawi walnaaki ma. Voilà le cas de l'Amérique. Woodi wonɓe noddude Cellou Dalein, nodda Ousmane Gawal. Hay ko ɓe woldata kon e Cellou Dalein ka téléphone, ɓe naɓana ɗum Ousmane Gawal. Ɓen sikki men anndaa. No woodi woɓɓe ni, iwrayɓe Amérique ara haa Sénégal ɗo, ara wata yaade yiida e Hajja Halimatu Dalein, wata yaade yiida e Cellou Dalein. Fii on ɗum, parce que ɓe anndi tic-tac mo ɓe joué on. Ɓe sikka ɓe boni. Ko ɗum waɗi min ni ɗe jiijiraaje ɗe destikilje. Wonɓe ƴettude ɗo fotooji Ousmane Gawal e Mamadi Doumbouya waɗa profit fii haajuuji maɓɓe penaleeji. On ni si tawi, vous allez les retomber. On annda menen men sokka juuɗe mo. On s'en fout de vous parce que vous êtes que des salopards. Traîtreyagal ngal wonduɗen ngal, ko enen woni kadi yaadude e maggal. Alors pour vous dire vrai, ko mi haali kon kadi mi firtaali en. Min ndi si tawi Mamadi Doumbouya no hooli hoore mum, ko kanko woni président de la transition, yo annonce date mo yawde Amérique. Si men naadindiraali baaluwal e hoore makko ne, haray ko mi ɓii fatturu. Si mo hooli hoore makko en, si tawi ko ɓii ben makko, mo anndi ko kankan o beppa, mo hooli hoore makko, yo annonce o yaha e Amérique, o yi'a ko feƴƴata ko. Il va nous voir proprement. Poutine wowlanii mo. So yahi Ukraine, hara o falju kanko Mamadi Doumbouya, haa o hewti Ukraine, o yi'ay ko feƴƴata ko. Kere o suusuno. He, Mamadi Doumbouya, ko enen woni o birdi birdi. Ari ɓe annonce ɓe waɗde ingiri gigire penale, ɓe fixi date je, ɓe wola birdi birdi. O yahay Amérique, yo yaw. Sa Yammara Kamara eno ƴetta poɗɗe mum yaha ɗo Amérique. Ko wonɓe ton ɓe woni fenandeeɓe. Sina ɗum yitere ma Ammara Kamara, a helay mo koyngal goo. Ah, ɗum c'est clair, kono ka tawata hay fottuɗon e Ammara Kamara en e nder vol. Koygol, excellent, excellent, excellent. Bassirou Diallo, payla falno mo bebinde Air France ɗo. Fusa mo kolooje. Depuis nde ñande, ka o yata o ɗaɓɓay garde. Mi yaltini e image ɗin. Kanko Bassirou Diallo o yi, o andi way ko golle am. Tawi laaɓi poy, min pagay alaa hakkunde amen. Min si mi jokkike itinéraire maɓɓe on, gooto e maɓɓe, ko billa wala ɗo a tippi wara mi addi ko bebini. Weccina ma haja ma ndiyam. Leyɗe Porto sa bebini goɗɗo ko 3 mois wonta prison. 3 mois. Pet, lebbi 3. Ya on justice wola ko fiyon. Mene mi yiɗa goɗɗo no banti Macron. Mi yiɗo goɗɗo no naatindiri bant, Macron bant. Yalti fus, lebbi 3 o yalti prison. Et puis la vie continue. Ɓale no jooɗi no inna. Meɗen wulita kaydiiji amen tuunu. Kere ko ɗin kaydiiji yaadata laakara. Haaju Porto e passeport américain. Haaju Allah e passeport français. Haaju Allah e passeport africain. Passeport ma ko deftere ma nde. Terto ɗum. Ah, sabi en waɗi ɗum kaydiiji amen tuunay. Ko kaydiiji njelo tuuni. Walline ɗum. Sa fotti e Ousmane Gawal ko Espagne, a naadindiri mo, a wi ko bandi. Police aray nangi. Wowla. A woɓɓe wi 2 jours. He, Mamadi Doumbouya, si tawi ko ɓi ben makko, mo hooɗi hoore makko, yo immo o yaha Amérique o ndaara. Hay Afrique de l'Ouest ɗo na leyɗe ɗen fof suusi arde. So ari Sénégal ɗo, kanko Mamadi Doumbouya, si men bebintamo ka bawuri bebinano ta julɗo juulan fure. Ha? He? Menen meɗen woni dangereux. La ilaha Allahu Rabbi. Min wowlan ma. Min wowlan ma. Bebingol ministre jo lagin. Acca mi walla on. Fewndo Sonko nanga ɗo. Ɓe faytindirno ministre jo Macky Sall e artiste jo Mauritanie. Ɓe bebini mo France haa. Mi annda so yino on vidéo. Ɓe bebini mo haa. Après o fuɗɗi wolde fii justice. Ta justice wawa hay fus. Rien absolument. A ɓe ministre ɓe la Guinée. Ma prépare ɗe weccingol. Ɗum ɗon ko yo laaɓu pos. Hare koye jama anndu ɗum. Teddungal e mon. Kala ka wontirɗo. De deux, je rappelle le 5 septembre à Conakry, une grande manifestation de forces vives sera lancée. Forces vives non, UFDG no ton, RPG no ton, UFR no ton, FNDC no ton. Hara non o manifestation. D'ailleurs, ko jama on faamu, manifestation on no fokkiti boycott. Très bien. Depuis que manifestation on lança, hino. Depuis manifestation on lança, CNRD fuɗɗike warde paykoy puloy koy telen carrière. On anndi fewndo ni e nder saare Conakry nden, courant no mankude, piiji buy no mankude e saare nden. Donc, pour vous dire à Conakry, manifestation on hannde hino. O waɗi un mort. On yii. Mamadi Doumbouya, ndaare taw. Ko yimɓe ɓe anndanda hoore ma, ko faux compte ji tun ɓe jogiti, ko ɓen suusi daragol yeeso am. Parce que d'ailleurs, tagaaɗo taw, e tawi ko ɓiɗɗo hulɗo reedu, tawɗo wanaa o ɓii ben makko, susta affichorde no paykun saare affichorta ni. Hay yaltugol affiche o ɗo ni, ça c'est être homme. Moi, je félicite toutes les personnes qui font des vidéos comme moi. C'est des hommes qui assurent leurs responsabilités. Aya yimɓe no inna, "Oh non, ngurndan paykun saare ɗan sansi." Ɓe wi ka aduna ɗo, il faut risquer pour gagner. Hein? Si tawi ngurndan paykun saare sansi, faut participer à ce que paykun saare fait. Tu vas savoir comment la vie de paykun saare a changé. Famine. Donc, pour vous dire vrai, pour vous dire vrai, les manifestations vont continuer à Conakry à partir du 5 septembre. Ce jour, Guinéen de Guinée doit se manifester pour une corruption. La Guinée est sentie trahie. Alors, je donne une info d'abord, avant qu'on vienne pour le 5 septembre. Vous allez écouter attentivement ce message. Ko ɗum waɗi, Andite autorité Mali on no jenti lan. Autorité Burkina on no jenti lan. Autorité Niger on no jenti lan. Seedey ɓe jentiti lan. Faala on taw heɗintinde ɗo yewtere nde mi yewti. Yewtere nde mi yewti, hannde inde yewteede e nder teleeji ton. Yewtere nde mi yewti, ministre jo burkinabé wowli. Est-ce que vous êtes prêts pour écouter? Heɗee ɗo. Heɗite. C'est là qu'il s'appelle. Je pense que de façon générale, on a toujours poursuivi dans cette transition. Donc, on est un peu, janvier aussi, il y avait Mamadi Doumbouya, le président de la transition de la Guinée, qui a nommé un nouvel ambassadeur à Paris et qui a été accepté. Sankoun Silla. J'avais dit, j'avais dit et j'avais prévenu. Aujourd'hui, le ministre burkinabé d'Affaires étrangères vient de parler la France. Écoutez. Janvier aussi, il y avait Mamadi Doumbouya, le président de la transition de la Guinée, qui a nommé un nouvel ambassadeur à Paris et qui a été accepté. Sankoun Silla qu'il s'appelle. Je pense que de façon générale, on a toujours poursuivi dans cette transition. Donc, on est un peu surpris de la réaction de la France par rapport à la légitimité, donc, du pouvoir. En tous les cas, lorsque des manifestants s'en étaient pris, donc, aux locaux de l'ambassade et puis de l'Institut français, je pense. Voilà, voilà, voilà l'autorité burkinabé et malienne. J'avais dit dans une vidéo, Mamadi Doumbouya, c'est un espion français en Afrique de l'Ouest. Je l'avais prévenu. Certains soi-disant panafricains ont voulu me contredire. Mamadi Doumbouya, c'est un traître. Je rappelle ça à l'autorité burkinabé malienne. Je vous rappelle ça. Mamadi Doumbouya a été installé par des pignons français en Guinée. Sa femme, c'est une Française. Pour les gens qui ne connaissent pas. Hari, mi wowlani on ka haala. Entre Mamadi Doumbouya et autorité Mali on, ça ne va pas. Jama on sikkuno ko samakala mi woni. Min ni on kadi entre autorité Burkina on et Mamadi Doumbouya, ça ne va pas. Jooni non, ko honɗun toriɗen Mali e Burkina e kañum Niger, c'est de incliner Mamadi Doumbouya dans leur groupe. Parce que de un, Mamadi Doumbouya ne fait pas partie des panafricains. De deux, Mamadi Doumbouya va tout faire pour déstabiliser la transition du Mali, Burkina et même temps Niger pour l'intérêt de la France. Ɗun ɗon yo ɓe anndu. Jooni non ko mi faalaa rappellude Maliyen ɓe ɓen. Ay ko sûrement et certainement, si tawi transition Mali on, transition Burkina on, transition Niger on, si o laatoto ko ma France raɗe e nder Niger. Ko yeeso meɗen ɗo nanirɗon noppi mon ɗi. France jooɗi France 24. Wi'i kamɓe ɓe wona prêt. Ɓe wona prêt yaltugol e nder Niger. Parce que ɓe reconnaissa lanɗo Niger on. O wona o élu. Population on Niger hannde ɓe yaltuno forte mobilisation fii hollirgol ɗum ɗon. Jooni non ambassade France o wi'i yaltata. Way ɓe raɗi mo o yaata. Wo yalta ko leydi ton. Woɓɓe no toraade Allah ni. Min non, à la place de Général Tchiani, si mi wi'i ambassadeur jo yo woɗɗo leydi an ndin, o woɗɗaaki. Punɗi ben mo hirsiraali ma wacco fuu. Ka Américain ɓe ɓen innuno yo ambassade Amérique on yaltu ka leydi maɓɓe, o yaltaali, ɓe hirsuno mo haa ki horsi ka nder ambassade ton. Fow no anndi. Ɗo kadi, Niger, si on wuli beebingol ambassade France on haa o beebide, haray transition mon on maayi. Parce que haray ɗum no waawa ko CEDEAO wi'i yahanay on, ɓe yahanaali on. Faut pas avoir peur. Si tawi France waawi addugol Cellou Dalein joɗɗina mo la Guinée, on applaudit. Min ko ɗum mi ɓuri faaleede. Ah, ko ɗum mi ɓuri faaleede. Min he, kala no Cellou Dalein waawata laamorde, yo laamo. Faami? Min, miɗo woni prêt. À la place de Cellou Dalein, yawre nde o yawaa nde. Yawre nde o yawaa nde. Victime ko o tooñaa kon, o woni victime e leydi la Guinée ndin. Tous les moyens sont possibles. Min, à la place de Cellou Dalein, si tawi ko France lamminta lan, ko France mi wontidata. Si tawi ko Russie lamminta lan, ko Russie mi wontidata. Min mi sokka juuɗe e ɗum. Min, je suis prêt à tout faire pour que yo Pullo wonu président de la République de Guinée. Ça, c'est mon combat, ça. Ha, min mi faalaaka yo Pullo wonu premier ministre. Mi faalaaka yo Pullo wonu ministre de la sécurité. Mi faalaaka yo Pullo wonu tan ou tan. Mi faala yi'ugol Pullo Fuuta on no taarana mente le président de la République de Guinée. Ça, c'est mon combat. Ko ɗum en feppata, en faamondirta, en wata nantondirde. Cell Vision, c'est pas celui qui va changer la Guinée. Parce que je sais bien, celle qui peut changer la Guinée, c'est la communauté Peul. Maninka laamike men yii. Mi yiɗaa e miijitaade fii ɗum, ko hoore an nden mustan. Maninka nayo laamoo ɗo. Hara Fulɓe Fuuta ɓen no wooda, ɗum ko jaasugol. Ɗum ko e jaasugol tawa. Maninka nayo. Sékou Touré, Sékouba Konaté, Alpha Condé, Mamadi Doumbouya. Hani ɓe wolna on ɗo fii paix, dialogue national. Forestier ɓe laamike, Dadis Camara. Soso ɓe laamike, Lansana Conté. Hiɗen jooɗi hani innugol, waɗen dialogue, faamondiren, nantondiren, naatondiren kan, ko ɗum woni ko woni ko. Beebondire haa Pullo laamu. Haha. Ko ɗum woni nder ton. En tant que Pullo laamaaki, Lagine faamondirtaake. Ɗum mo no faalaa maayay. Mi wi'i Lagine Conakry. Guinée Conakry, ko min Paykour Saare wowli. Mi wi'i en tant que Pullo laamaaki e nder leydi Lagine ndi, goɗɗo goo waawaali waɗde changement ko fota tawa gabbun jarra. Si tawi no goɗɗo no wuti ɗum, ndaaren ɗo haa 2030. Si tawi ko kamɓe woni ton, on yi'ay ko feƴƴata kon. Tan Sékou Touré o laami Lagine innaali alhamdulillah haa o maayi. Ka mi fenay. Sékou Touré laami haa o immi, haa o maayi. Guinée en joyi innaali alhamdulillahi rabbil alamina. Mo yiɗaa wono fesa. Ɗum ɗon feƴƴi, Lansana Conté ƴetti. Lansana Conté ko laamu makko ngu weli kaka Pullo o woni premier ministre, o iwu tun. Ɗon kadi désordre fuɗɗi. Alpha Condé ƴetti. O gerdi e Fulɓe, o waɗi ay coup d'état ji fenaande e hoore meɗen. Duuɓi 11 mo gerda, woro wara, woro wara. Haani fus waɗaade. Nduu ɗoo kadi ƴetti duuɓi 2. Le 5 septembre waɗay duuɓi 2 Mamadi Doumbouya no ka laamu. Haani o senndindira ley e dow. Kay mo senndindiri. Mamadi Doumbouya haani ko konngol gootol jogii. Si tawi goɗɗum sanji, inne lan sanji. Sanjaali e nder duuɓi 2, sanja e nder duuɓi 3. Honɗum sanji? Nothing. Saare Conakry nden ɓuru sattude. Ɓitta on ɓuru naatude. Sonja on ɓuru. Désordre, insécurité on ɓurtu. Wujjede nden ɓurtu. Mi wi'i en tant que Pullo laamaaki Lagine innaali alhamdulillahi rabbil alamin. Ngol konngol kadi ko min wowli, maree ngol. Mi maayay, mi surre, ƴi'e an wuɗa. Ngol konngol lutta. Hannde faale maɓɓe ko wargol lan. Hannde faale maɓɓe ko sokugol lan. Hannde faale maɓɓe ko détruisugol lan. Hannde faale maɓɓe ko lannugol fii an. Hannde faale maɓɓe ko waɗugol reweteeɗe ɗen fof tout sauf un Peul. Mais tout sauf un Peul, la Guinée ne sera pas développée. Ça soit clair. La Guinée inni alhamdulillahi rabbil alamina o ñande Pullo laami. La Guinée wi l'eau potable o ñande Pullo laami. La Guinée wi électricité o ñande Pullo laami. La Guinée wi route possible o ñande Pullo laami. Mamadi Doumbouya duuɓi 2, o haani ne heɓaali ko laami. Mandat ko duuɓi 5 ka. Mandat ko duuɓi 5 ka, waɗi taw duuɓi 2, le 5 septembre ɗo timmay tis, duuɓi 2. Himo fokkitani tati. Haani la Guinée, transition. Haani assise nationale. Mamadi Doumbouya waɗi conseil des ministres, haa o tawi ko bebondiro fewndi ton. Tawi hannde kadi o terto. Fewndo ni, il est dans le point de déstabilisation. Il le sait bien. Il le sait de quoi je parle. Il est incapable, ce salaud soûlard. On le dit. On le dit pour toujours. On le dit, on le dira. Min ni Pullo on o laamoto si ɓutta. Sa yande Pullo Fuuta no yaado e ambassade ɓe salano mo e carte consulaire. Ko ngal fusugol ɓe kolooje. Hay ambassadeur o. C'est clair. A yahay ɗo e ambassade Angola, Sénégal, tan, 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 ɓe salo ɓe na ɓe jonnatama carte consulaire. Yiya maninkaajo no ara ɗon haray ɓe jeeja mo fii jonnugol mo carte consulaire. Pullo Fuuta n'est pas fier. Awa Lagine sanzi wo tuma Pullo laami. Woni Sellu Dalen, woni goɗɗo goo. Kono Pullo on o wona e président de la République si Lagine nantondire. Si dialogue national waɗe, si ɗum woopi. Lagine jooɗoɗen e seekondiro. Si Allah lanɗo jaɓi ñande wo ko désordre. Ñande wo e ñande men naada e nambara e saarnde. Ɗum noon hay si ko nouvelle génération adduɗo, marsata. Marsata. Maninkaajo no wayi wo a laamike men ko laamotoɗaa men ko. Mamadi Doumbouya ñande wo ko désordre. Chaque jour ko ni haa ñande o iwi. Tous les jours ko manipulation. Tous les jours men ukkay yiite saarnde. Tous les jours la Guinée va pleurer. Tous les jours men naada e kasara e tana e leydi. Haa? Ɗum ɗon mono faalaa fetta, mono faalaa mono. Et puis kadi ñande kala ndaarɗaa men a tawa e Lagine no woni e désordre. Ay men ndaarataa ko moƴƴi kon, ko ɓuri kon halkaade men hollata. Ɗum si metti goɗɗo yon tigi maayo. Aha, ɗo ko non fokkitiri. E wi'i alhamdulillahi rabbil alamina o ñande Pullo laami. Si ɗum woopi. Min mi wowlay ko fof huli wolde ko. Ehe. Men ɗen sikkude kere ko men huɗaaɓe e nder ndi leydi. Sikkude menen ko men yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma. He? Hannde o passeport biométrique ko ɓe addi, c'est à leurs intérêts, ko fiyo ɓe heɓu mbuuɗi. Extrait de naissance biométrique ko ɓe addi, ko fiyo ɓe heɓu mbuuɗi. Awa ko ma Pullo laamu. Si ɗum woopi haray ko iɗen ukkude yiite saarnde si Allahu lanɗo on jaɓi, si ndi liwlitaaka e hoore meɗen. Hay min mi maayi woɓɓe goo aray waɗa, lannata. Ɓe wi'i ko peuple chinois. Ça va continuer. E si Pullo on laamike laamoto pour toujours. Si tawi ko ɗum ɓe wuli wowlugol, mi wowlana ɓe ɗum kadi. Aha, ça soit clair. Si Pullo on laamike Lagine, si Pullo on laamike Lagine, laamoto pour toujours. Yes, ɗum yo welu mo mettata. Sayi maccuɗo, ɓii maccuɗo, wiyeteeɗo, hein? Ministre de la Défense Idi Amin, on ɓii kana jikku. A metti. Araynooɗo, ta mi wowlu fii on ɓii. Ko tan mi woni ko naadindirgol on. Wona plus fort. Je te le jure. Parce que c'est des badauds. C'est des traîtres. C'est des traîtres. A anndataa maninkaajo no boni jikku, haa o ɓura ma doole e laamu. Ko nde ñande anndataa jikku maninka on. Ko nde ñande anndataa les traîtres. Il est traître. Say Mamadi Doumbouya no ƴetta destikilje mum fempo ka palais. Autorisé yo fulɓe ware. Le 5 septembre ɗo e yaltay kadi. Si Allah lanɗo jaɓi, maayo ɓe maaya, kono la vie continue. Goɗɗo maayata balɗe mum lannaali. Ça continue. Haray o concert wonɗo waɗde le 5 septembre, ça sera boycotté. Déjà, ça commence de faire des parlables. Ça commence de parler. Depuis Djani Alpha yalti. Takana Zayon anndi hendotaako relikaaji luttuɗi ɗin. Ko ɗum waɗi si mo yennude? Onon on anndaa ko Djani Alpha waɗi kon ɗo ko hawto ɗum dérange. Aha. Sa wolani goɗɗo o jaabike, haray metti. Haray ça touche. Sa Djani Alpha yalti tun, Takana Zayon tawi perdi relikaaji mun ɗi. Tawi ça ne va pas. O tawi he, ça gâte. O tawi ça ne marchera pas. Ɓe landi kay Takana Zayon nattugol mbuuɗi goo. Parce que ɓe yi ko ɓe faala ko naa ko woni marsude. Le 5 septembre, men naadi tana e sarde manifestation. Ko hombo yaltata ya concert téléphone mum jaɓe? Hombo yaltata concert téléphone mum beppine? Conakry, le 5 septembre, sarde fof barete. Tous les communes. Tous les communes a taway no bara. On suma non men ya artisijo yaro ka palais men fotta ka hoore laawol on tigi yi'a ko feƴƴata ko. Suma yimu gongola, si en seedi ɗon ko album watta, album. Yalta ɗon tuya ka studio enregistra album, direct. Haray hakke naɗa espiri. Artiste fenande, artiste toro si dekka, artiste hekka si sokko. Ha? Hersinani on. Artiste hekka si dekka. Ko tuma ɓe hekki o si ɓe heɓa dépense famille maɓɓe o. Artiste olo si sokko. Hikka, hey, hikka on gaynaali. La ilaha illallah. Hikka mi waɗanay on fondation. Miɗo heɗi tawande ko artiste fulɓe njelo fokkiti. Yawgol ka palais. Anndon non, mi yaltinana on non album. Nene, nene. Artiste hekka si dekka. Ko ɗum mi wowli si metti on. Yahe ka palais ndaron. La ilaha illallah. Djani Alpha ko wolda ko fof, kanko fof yo wolaali. Hikka o yimanay Mamadi Doumbouya album. Hikka. Andi Bintalaali, ɓen ɗon hari ɓe yurmude lan ko ɓerɗi an. Ko ɗum mi terti dossier maɓɓe, min yo ɓe terto, ɓe yoya yeeso. Min ɓe yoya yeeso. Ay non onon ɓe artisiiɓe moɓondirɓe ɗo ino yaade imana ɗo e Mamadi Doumbouya. Hikka mi imanay on album. Ko ɗum mi wi'i, artiste hekka si dekka. Ko tuma ɓe hekki o ɓe heɓa dépense. Artiste olo si sokko. Na mi won ɗo fijirde. Na on ɗon ɗowtude Mamadi Doumbouya hikka on ɗo tem haa waynondiro. Nde ɗon waynondira. Haray pay ko sare gravani on album. On anndala. Et puis on ninsitay. Et puis on regrettay. Si min ni non, tu vas le regretter, tu vas le regretter. Miɗo faala anndude ko artiste fulɓe njelo taw woni prêt yawgol taw. Ka concert on mo Takana Zion prévenu. Ha, mi wolana on non ko no woni homɓe. Artiste hekka si dekka. Artiste olo si sokko. Ko tuma ɓe hekki ɓe tori wo, ɓe ara ka ɗuma. Ko ɗum ɓikkoy maɓɓe ko yala needi. Parce que ko toraaɓe woni dekkude. Ko toraaɓe woni sokkaade. Artiste hekka si dekkay. On anndaa lan. Min ni on ƴetti ɗi mbuuɗi kono on surrotaako. Si ɗon surro ko mbi bareeji. Hakkunde, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pisi ɗon annduno lan, on reenotono lan. Juulee toroɗon Allah. Allah taw yaw ka palais, Allah yo ndiyan saaƴ. Si mi yi'ii artisijo pullo ƴawɗo ɗon ka scène ɗon, haray an on a heɓi promotion. Ay jamaa on annday ko on no wuurirɗaa. Ko ɗum le mi wi'i, onon koye artiste o ko hekka si dekka. Tuma hekkuɗo wo si sokko ɗon. Artiste hekka si dekkay. Yahe, miɗo faala annde kadi ko artisijo pullo on mo susta seekagol ɗo waɗa vidéo. Wi'a no fokkiti ka palais mi wolna ma honno wawruɗaa. Cuuɗi mon fof ko cuuɗi toraaɗi. Ko tuma hekkuɗo wo si dekko. Ko tuma hekkuɗo wo heɓon coggu saaku siman. Ko tuma hekkuɗo wo tori ɗon goɗɗo si heɓon otowal. Artiste hekka si dekka en. Ko ɗum mi wowli. On anndaala. On hekkata ɓii tuuta ñaamita en. Ɓii hekka si dekka en. Hee, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Et puis on gaynaali. Hikka on accompagna e Mamadi Doumbouya, hara no laba. Mi ambala yo. Je vous dis là. Je vais vous emballer. Ha. Na on ini ɗo surri. On wolanay lan ko conteneur mbuuɗi jelu marɗo. On wolanay lan si tawi on faamaali. Mi accan non ko feƴƴi kon, kono hikka on faamay. Si Allahu lanɗo jaɓi. Ko ɗum mi wi'i artiste hekka si dekka. He? Ɓi toro si sokko en. Yinkoy ɓi manjalla jiye. Ko ɓuri on ɗon yimɓe ɓe hersata. Ay non o wi'i on toroto mo kala. On dekkay ka yaaru ɗon o. Ka yiɗo oɗon ɗaɓɓa opportunité. Na ɗon faala V8. Ɗon faala landi climatiseur ka. On heɓa hara ko ɗe climatiseeji. C'est CD ngal. Usine on tuma o yaltini o tippinanay on gonga. À votre nom. Hara kay na e landi climatiseur windi. Hara no windi innde mon ɗe ka pare-brise. Hara yiɗo annday ko oto ma woni arde ɗo. Ɓi hekka si dekka en. Ɓi toro si sokko en. Yaltina en hikka e penaale. Mayen tun. Artisijo pullo kala yawɗa ka palais le 5 septembre. A waaway daraade ka devanture fof yi'e. Ɓi hekka si dekka en. Min ni on en ukkondiri. Jangala hakkunde men kala fijirɗo ɗo wi'ugol ɗe. Eɗen accompagnude Mamadi Doumbouya. Waɗude ɗum. Ɓi hekka si dekka en. Min non si kon ñanne. Min mi anndataa ɗum. Mi si kon siitege mi naadindiray on haa ñanne yagal metti taw. Mi anndina on ko mi ndure. Ɓi hekka si dekka en. C'est-à-dire, si tawi kadi kon ɓi bemmo, ɗon woni ko mi wolani kon ɗo metti on. Yahe ka BDG a porta non mi plainte. He affiche on kadi plainte on. On suma on annday lan. Haray ko bemma woni bête ɓi salopard. O enter ɗo Mamadou Alpha Balde. Tu vois non? Ton père là est bête plus que tout. On anndaa lan taw. On soofidete o foppo, onon ba wonɓe ɗaɓɓude opportunité, onon wonɓe ɗaɓɓugol ko sokko, onon wonɓe ɗaɓɓude no wuurira, onon wonɓe, so inni on wuuray ɗo yoore fenaande, on soofidete ɓi hekka si dekka en. Faamine? On anndaa e fus. Ça va être propre pour vous. Très clair. Je le dis, hein, je vous lance le ultimatum. Tawi kadi kon ɓi bemmon, ɗon hooli ɓen no gayna goɗɗum. ɓe portanan plainte, ɓe wi'a kadi si mi naadindirta ɓe, ɓe accay kadi yimugol ka culture la Guinée ɗo. Ma en tun. Mi wi'i, on yahay à la retraite. On accay yimugol ka culture la Guinée ɗo. On anndaa e fus. Et puis kadi kala ko waɗɗon événement, si mi boycottata mo ko mi ɓii bareeru. Ha? Min, on anndaa e huunde. Yo artisiijo pullo yaw seeka ɗo sekko mun ko inano accompagnude Mamadi Doumbouya. On anndaa on suma si tawi kon soosoojo ɗon fempiiɗo duuɓi jelu. Leñol mon laamaaki. Hiɗon inna ko Alla waɗi. Ko Alla tippoto jonna on laamu. Ha? Hikka on annday lan. Ma en tun. Ça va être propre pour vous. Ay on innon hersata. Walla on hayi on. Si tawi ndi liwlitaaka e hoore an de, tawi mi maayaali. Ko ɗum mi wi'i, hekka si dekka en. Ɓi hekka si dekka. Si metti on. Si metti on. Ta wonude e programme on. Alerte info. Les forces vives projettent une manifestation le 5 septembre, jour de la célébration de l'année deuxième de CNRD. Voilà. Haray ko ɗum ɗon kadi woni ko fewndi. Haray non ɗen toro taw. Manifestation ɓe ɓe. Ɓe waɗooɓe manifestation. Kala artisiijo prevenunooɗo miiji ka ɓernde mum yahugol participa he événement le 5 septembre on, fii duuɓi ɗiɗi ɗin ka laamu Mamadi Doumbouya, laamu ngu faamondiraaka. Haray ɗen haldi fotti sunnugol galle on tigi ɗen. Hay Alla lannditotaako, sunna e kaydi jibinannde makko nde. Mi wi'i on mbuuɗi ko heɓoyɗon ko on adda e gardi le 5 septembre darnon ka galleeji mon. On anndaa lan. Hee, le 1er septembre, mi ara e wowlugol ko artisiijo hombo e hombo. Gardi ɗum ko yo on addu ka mon. Darno. Sinaa ɗum haray galleeji mon ɗin sumi. Ton men ferto kaaƴe, men bonna toolje ɗen. Na ɗon inni ɗon huɗa, Alla walla on dara CNRD no jonni on ko yoni ko waɗiron gardi ka galleeji mon. Ehe. Sinaa ɗum, hiɗon waawi jaɓude sokko ɗon fanko. Wi'on ɗon nawni, wi'on ɗon voyage, wi'on on alaa e saare nden. Kono ɓe wo ɓe teddinirii men. Ko ono teddinira ma tan a jaɓa. Goɗɗo no teddinira ma masiibo, albalaw, jaɓa ɗum. Le 5 septembre 2023, kala artisiijo, wonno si ko e loosu ma wonɗa, woni si tawi ko e galle ma, woni si tawi si ko oto kam men fotti e ma, men jaɓay tun ko mbuuɗi gouvernement, na ɗum wi'uɗon, ko kafu men. Ok, jonno si goɗɗo ñaami ko kafa kon, ko yo naatindire. Hara ɗen toro sukaaɓe, sukaaɓe Konakiri yaltaɓe fof ka hoore laawol. Ɓe wi'i kala ko alaa base aérien wata frappude dow. Haray ko tora taw halda fotta. Kala artisiijo, kala artisiijo waɗɗo vidéo, wi'ino yaade accompagna CNRD wonɓe warde ɓen fulɓe, piya en, letta en, jatta en, fena e hoore men. Haray en haldi en fotti yawgol attaque galle on tigi ɗen. Lanca kala ko tawi ton, si ko télé naɓa, si ko oto fusa, haray ɗum ɗon e ko huunde labaande, haray ko panafricain woni ko feƴƴini yewtere nde. Ɗum ko teddungal e mon. He, on gaynaani. Mi yedda non ƴetton gendarme mbuuɗi ɗi jonna ɗon ɗi. Walla ƴetton mbuuɗi jonna ɗon ɗi yoɓo. Lutton e ayneede. Jani Alpha wolaniino on Sophie Rebelle on. Kono wa chéri. O wowlaniino on, o wi'i, won mbuuɗi koyɓe ɗon kon ko gardire ɗo. Haa on ƴetta e gardiyaɗi lana dogon saare nden. Ɗum ɗon c'est très clair. Très clair. Haray ɗum ɗon ko en. Deuxièmement, le 5 septembre, palais on ko, kono concert o fuɗɗori. Mo kala ko yo nangu mo waawi, bebina mo haa ara nan fino concert hee, laay, meɗen preveni. Meɗen preveni bidonji. Bidonji essence e coofe. Ko ferete ka hoore podium. On anndaa ko mi waawi kon bonno concert. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Et puis on gaynaali. Hikka. Hikka concert mettitay on, on anndaa men. Haray jama Lagine. Ko hikka yo ton haut-parleur ji no garde. Men hawja le 5 septembre ka palais joue concert mo meeɗa ka joueede nder Lagine. Haray ko anndingol ɗo. Surprise wo waɗay wo Colonel Mamadi Doumbouya yaltoyay ka palais. Alaa problème. Haray jama on ta yejjutu ɗaɓɓugol bidonji. Bidonji. Woɓɓe soofa nder ton, woɓɓe waɗa essence. Haray no arti si on jawri ko haylugol tun. Ni. Ka hoore podium. Seede ɗum ko goonga. Lande Eli Kamano ka Cité Sommeil, ka Sommeil Français. Takko kalum to. O arno zuugol ton concert. Walla o concert feƴƴunooɗo Rogu Bane. Min ni on, min aray waɗugol plan stratégie. Lagine sen faamodira a zuwata concert. Ɗum yo laaɓane poy. Haray, si on faala on ƴetta e sécurité on. Fuɗɗoɗon ɓe joɗɗingol ka pont 8 novembre, MLS to, haa ka nder palais. Wo kadi ko concert gratuit. Haray jama jaɓugol téléphone ji ɗin no handa. Ha, ha. Kala sa yii téléphone mo faalɗaa nden ñande, ko min yamirma jaɓu. Sa fotti goɗɗo mo fali saaku, ɗa waawi wipputude mbuuɗi ko woni ton kon fof ƴetta, ko mbuuɗi gouvernement. Ko effet ji ɗin mi woni wowlande jamaa. Haray nden ñande, sa fotti e goɗɗo e otowal labangal mo fokkitiri ton, tippi mo ɓora e plaque je ɗen, a heɓi oto. Aha. Hey, ta gooto hulu, ko saare Conakry wona sécurité zéro. C'est quelque chose de très clair que je vous donne. Ehe. Hikka, hikka, hikka o concert ɗo on faamaali. O concert le 5 septembre. Organise ɓe ɓen tigi regretay. Et puis itti ɗon. Woni Takana. Woni Udi Premier, woni Fiskila. Kala ka ɓe nodda e concert, itti Afrique de l'Ouest ɗo haa Europe ko boycotete ɗum. Ɗum non hay si ko promoteur jo hombo naɓi ɓe. Est-ce que nous sommes d'accord? Woni Europe, woni kala ka wontiri, kala waɗoowo affaire musique. Sa inviti Udi Premier, a inviti Takana Zion, a inviti Fiskila, haray a bonni soma on. Ɗum non woni Allemagne, woni Belgique, woni France. Ko huunde nde yejjitetaake. Huunde laaɓude pos. Est-ce que nous sommes d'accord? Haray mo kala ko yo waɗ ɗum ka hakkille mum. Mandina. Ɓee ɗoo kala promoteur jo naɓuɗo ɓe Europe ko gaño men. Haray ko gaño fulɓe. Ɓaleejo kis, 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 kis. Kala promoteur jo ƴettuɗo ɓee ɗoo waɗi e affiche. Takana Zion, Udi Premier. Kañum e Fiskila. Haray on ɗon ko gaño fulɓe. Ha, est-ce que no laaɓi? Le message est propre. Haray ko ɗum musiɓɓe am mi faala on anndintinde taw e nder ɗum muraadu ɗon. Haray effet ji ɗin no fokkiti. Haalangol jama on de ne pas avoir peur. Si goɗɗo winnditike ko gaño ma, say Takana Zion no yalta oolo, mi sutenay Mamadi Doumbouya, mi tewi. A tewaaki, ko Alla tewi rondu ma. Kono sen yaada en faamondiray. Huɗaa ɗo Alla. Très bien. Haray ko Angola. Poliisi Angola on décidi artirgol Guinéen ɓe ɓe alaa kaydiiji ɓen fow. E jooni non, ko hombo ɓuri ɗuuɗude Angola? Ko Pullo Fuuta. O ambassadeur jo naɓaaɗo ton ko fii rapatrugol fulɓe ɓen. Haray ɓe décidi telen Angola. Wo kala marɗo kaydi mo alaa kaydi hewtitay Lagine. Awa, ko ɗo yewtotoɗen leñol men ngol ko ma laamoɗen. O yi'i hay doguɗo haa yaltuɗo Afrique de l'Ouest ɓe artirte haa hewta Lagine. Hino metti, no hulɓinii, hino satti. Ko honɗum waɗi si no satti? Honɗum waɗi si no metti? Fulɓe Fuuta buy woɓɓe ko seppuɓe haa naati Angola. Woɓɓe ko rewɓe ka ndiyan fii ɗaɓɓugol arkise mun heɓa no wuurira. Ko yeeso meɗen ɗo, ndaarɗen Guinéen ɓe no wulla ka ambassade, woɓɓe yoɓi 500 dollars, woɓɓe yoɓi 600 dollars, woɓɓe yoɓi haa 1000 dollars. Fii hendagol passeport. Woɓɓe a hendagol passeport ji mun ɗin hetta ɗi tawno ko tana. Hannde non tawta ɓen ɗon kadi ko yo haɓɓe, poliisi yaltine, ɓe jokke haa ɓe nange, ɓe artire Lagine. Hara na walisi maɓɓe, na kaydi maɓɓe. Si ɓe arti Lagine na ɓe waawa hootude Angola. Si ɓe marno mbuuɗi ton e banque ɓe perdi, ɓe arta Lagine kadi hara hino no leydi ndi fewndori. Hino metti, hino satti. En ndaari en tawi dogugol yaa Amerik ɗum dandaali pullo. Dogugol yaa Europe ɗum dandaali pullo. Dogugol ara Senegal ɗo fattoɗo ɗum dandaali pullo. Dogugol ara Sierra Leone walla Liberia walla Guinée Bissau walla Gambia ɗum dandaali pullo. Pullo Fuuta, depuis 1958 ɗen dogude. En tawi baabiraaɓe men no dogude. Enen kadi en toppitike e ndun dogudu. Kono haa ni en ɓuttinaali. Haray kala ka pullo woni, yo eto wonen huunde wootere. Waawen dartaade ka leydi men. Waawen wakkilaade ka leydi men. Waawen jonnindiro juuɗe ka leydi men. Waawen wonugol déterminé ka leydi men. Fii en waawa hettude leydi men ndin, enen kadi taweɗen e ardotooɓe leydi ndin. Si ɗum woopi, en dogay haa maayen. Ɓiɓɓe men kadi doga haa maaya. En innono si sanji e laamu Seeku Tuure haray sanji. Ber ɓen fulɓe marɓe goɗɗum. Ko ber ko Lansana Konte laami kon duuɓi 24. Ko ɗon fulɓe ɓen profiti, woɓɓe woni commerçant, woɓɓe woni goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Ɗum kadi non, ko honɗum wanno haa fulɓe ɓen hula on saa'i? Parce que yimɓe ɓen sikkuno ko Lansana Konte moƴƴi. Wanaa Lansana Konte de. Aujourd'hui, je vais vous parler de cette histoire. On anndi on saa'i, hari fulɓe ɓen ɗuuɗaa ka armée, kono wonnooɓe ton ɓen ko gaynooɓe haaju. Onon ɗoo fow alaa mo nanaali innde Yaya Sow. Onon ɗoo fow alaa mo nanaali innde Général Baylo. Onon ɗoo fow alaa mo nanaano innde Général Kaari e Kaari. Ko on saa'i ko ɓen général ɓe hulano. Jooni non, je vous rappelle, wano o première frappe wannooɗo ka palais, Lansana Konte wi'ino gooto waɗaali ɗum ɗoo, sinaa Yaya Sow. Mi wowlana on, ko honɗum wannoo saa'i, on saa'i haa Pullo Fuuta woni free. Wanaa moƴƴere Lansana Konte dey. Ko ɓee sukaaɓe fulɓe wonnooɓe ka armée, tawnooɓe ɓe welaa tiindaade. Tawnooɓe moyen 1 kamɓe ɓe wawmaa farappude. Tawno moyen 2 kamɓe ɓe tippinte leydi. Tawi moyen 2 ɓe hirsete haa ki horsa. Ko ɓen fulɓe hulanoo. Wannoo si pullo woni commerçant, wonnoo si pullo waawi yeeyde, wannoo sabu haa pullo woni premier ministre. Fewndo tawno pullo e faalaama affaiblingol fulɓe ɓen, ko ɓen atta wareede. Woɓɓe maɓɓe empoisonna, woɓɓe maɓɓe wara, woɓɓe maɓɓe ƴawna e hélicoptère je yowtoya, buy e maɓɓe marnooɓe stratégie e gunndooji ton e secretji, buy e maɓɓe wara. Ko ɗum wannoo on saa'i haa pullo Fuuta on heɓi doole tan Lansana Konte. Hari on suma Yaya Sow no wooda, Général Balde, e Général Korka en hari no wooda, e et cetera, et cetera, et cetera. Ɓawto ka tawi armée on jilli, tawi fulɓe tigi tigi ɓen ittaama ton, ɓe ƴetti o macca ndiyam, ɓe naadi ton. Tawi ɓen woɓɓe ko maninka, woɓɓe ko ni, woɓɓe ko ni. Ɓen ni hannde kadi, c'est éliminé. So ndaari vrai fulɓe ɓen, ɓe jaɓataa ɓe naadugol ka armée. Ka gendarmerie ɓe naɓata ɓe. Fita ɓe heɓu ordre ji goo e formation ji goo. Parce que hannde, so yi depuis 2010 à nos jours, sooriiɓe fulɓe buy elminaama, hari ɓen faalaama créer des troupes ji. Inna a, si tawi tooñe ɗen ko ni jooni, min waɗay réaction. Je vous rappelle, je parle d'un militaire souvent, Aydor Ba. Aydor Ba fewndo ɓe anndi oo ɗoo o jaɓataa pullo tooñe, o jaɓataa pullo ittine, o jaɓataa pullo lette. Hino ko ɓe wannoo mo, kon ɓe atti warde ay Dadis Camara ƴetti laamu ngun. Hannde so on yi'ii kanko Bala Samura o wi'i yo sooriiɓe Maninka en weltano Mamadi Doumbouya. Si naa ɗum haray no naa ɗoo ɓe fewndi. Himo anndi ko waɗi kon haa o haali ɗum. Bala Samura mo waawataa winndude innde mum hay e kaydiiri. Wona haute commandement de la gendarmerie, même temps justice militaire. On anndi ɗum ɗon no hulɓini. Ko Lagine tun waata yiide ɗum. Bala Samura ari ko tapisiyeejo, moƴƴinoowo julle, fempa ponti. Hannde o woni haute commandement de la gendarmerie nationale, même temps directeur de la justice militaire. Ko maa o weltano Mamadi Doumbouya. Si naa ɗum o anndi o mérita on poste hay ko, hay berko yitere udditoto on bo. Bien. Hannde e nder CNRD o, les forces spéciales, sa ƴetti les 10 premières, pullo tawaaka e maɓɓe. Fulɓe gaynooɓe ŋaaji ɓe jaɓaali ɓe waɗde ɓe ka rang. Yaw ndaara liste ber afisaaɓe ɓe. Kono puloy naafiqi yo no ɓaawo ton. Won koye ƴettude mbuuɗi jonna Mamadi Doumbouya. Wonɓe hay mo rekiritande yimɓe, wonɓe yaade senditana mo mbuuɗi. Ƴetta mbuuɗi naɓana mo yimɓe hay Makka yo torano mo Allah. Ƴettana mo yimɓe naɓana mo ka cernooɓe. He? Allah halki pullo naafiqiijo ɓii naafiqiijo e ñalaande araynde. Ñande, he? La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Allah tagi pullo raɓɓinɗinni mo ko reenagol e makko. Sabu no haray naa ko raɓɓiɗi kon tun boni. Ko ara e ɓernde makko nden no halka. Je te le jure. Kono, mi torike Allah, yo Allah wirtu ɓe fulɓe wonɓe wallude Mamadi Doumbouya fof ñalaande goo. Sabuna, no woodi hawniiɓe, no woodi ko hulɓinii, no woodi ko hawnii. Si min ni on no woodi fulɓe wonɓe inndata Mamadi Doumbouya immo ko laamu, wiyooɓe way si Mamadi Doumbouya maayi, ɓe maayiday. Ɓen fulɓe no woodi, yo Allah wirtu ɓe. Tagaaɗo fow ko jokkuɗo huunde ara himo suuɗi. Ɓe wi non ñande bonɗo on wirti. Nden ñande hara yaaju boni. Hara yaaju boni. Yo Allah dandu en pullo bonɗo. Kono fulɓe buy no ton ko fulɓe halkitaaɓe. Ɓe aray ka Cellou Dalein. Ɓe yahay ka Mamadi Doumbouya. No hulɓini. Kono, gikke bonnetaake. Ko ɗum tun waɗi. Maa ɗum meɗen anndi bonɓe ɓii, bonɓe ɓii halkaaɓe ka woni. Tawɓe, ils sont capables de tout. Mais, ça va se savoir tôt ou tard. Ñande goo, ñande goo, ñande goo, hay ko ñande ñaami kon anndoto. Ñande goo aray haa tawa suuɗotaako. Puloy naafigoy no naata yo palais Mohamed V no yalta. Escroc! Waaw koy wa Ceerno Mamadou Ba mo Dingirawi. Naafigi! Allah yiɗaali naafigi. Ko ɗum miɗo weltani Poutine e sabu konngol makko ko o wi'i wo, il pardonne tout sauf un traître. Yaafe nani. Poutine wi'i, il pardonne tout sauf un traître. Un traître ne mérite pas d'être toléré. Un traître reste un traître. Haray e leydi ndi, jamaa la Guinée on e sukaaɓe buy hino jooɗoda, kono ɓe anndaa kii e kii. Hikka kadi on ɓurti anndude. Hay wiinooɓe ɓen no woni ka laksi, wanaa fow wonnoo ton. Hay wiinooɓe ɓen meɗen ɗoo fii dandugol. Buy anndi hari ɓe alaa ɗon. Ko haala maɓɓe wonnoo ɗon. Buy anndi ko wonnoo ko wiide ko menen woni ka laksi ɗoo ko nii e nii. Jama o yii hannde ay ɓe sikki de ɓe hetti feere hino no ɓe miijori. Kono Allah yo yoɓ mo kala golle mun ɗe. Mo kala yo Allah yoɓu no wa'i non. Ñande goo fof feƴƴay. Ay ko laamu Dadis Camara feƴƴi, ko laamu Alpha Condé feƴƴi. Ñande goo en jooɗoto wolen fii laamu Mamadi Doumbouya. E ko homɓe e homɓe wonnoo coupable ɗum. E ko homɓe e homɓe wonnoo ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Haray jama on yo prépare tun. Haray ka tigi tigi, saare meɗen nden no hawni. Haray woni ɓe Angola ɓe fewndo ni kamɓe kadi ko ɗum ɓe woni sibisude. Hino satti, hino muusi, hino rondi ɓittaare. Haray e no yurmini ka ɓernde. Kono kon ɗum tagaaɗo waawi. Alaa. Haray heɗe ɗo nani. Niamey, on retrouve Nicolas Bertrand. Bonjour Nicolas, quelle est la situation sur place ? Eh bien, écoutez, bonjour, c'est l'incertitude totale qui plane ici à Niamey. Comment va se dérouler cette journée alors que le bras de fer diplomatique entre la France et le Niger n'a jamais été aussi intense ? L'ambassadeur de France, Sylvain Itté, a officiellement jusqu'à ce soir pour plier bagage. Il a été déclaré persona non grata. Haray e nder Niger, ɓe wi hannde e 0h00. O si ambassade de France on piliyaali bagage ɓe beebinoyay mo. Haray, moi je suis pour. Je suis pour. Ɓe yaha ɓe beebina mo. Yo autorité Niger on frappe mo. Ɓeccina mo vrai vrai. Mais ndaare. Inna yo goɗɗo yalto ka suudu ma ndu darnuɗaa o yaha o yaltata. Mi sikki Niger wana sous-préfecture France. France on bambi Mamadi Doumbouya e hoore fenaande. E hoore ɓiɓɓe leydi Lagine ndin. Ɓe hersinay on Afrique ɗo. O yo weccintin ni, walla ɓe yaha ɓe beppina mo. Ɓe soofi mo. Yo furkan. Je dis, yo furkan. Sina ɗum France ara nanga. Nanga lanɗo on, Mohamed, honno, Général Tchiani. France, CEDEAO maayanta on. Ah, ɓe maayanta on few. Menen jeunesse africaine on, men maayanta on e hoore penaale. Ay o force spéciale ko waɗɗon contre menen ɓe fulɓe. Parce que o force spéciale ko ɓe moƴƴini fop ko France woni ɓaawo. Ko ɓe warira fulɓe ɓen. Cobra, wonɓe ɓen Burkina, ko France finance ɓe. Force spéciale Tchad, ko France finance ɓe. Force spéciale la Guinée, ko France finance ɓe. Ɓen fof ɗen annduno ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen tan Alpha Condé. France, Gaddafi haalanno on haala. O wi'i on so on warii la, ko ɗaɓɓoton kon Afiriki ɗo on heɓata. Si France ƴettaali laamu jonni Cellou Dalein la Guinée, ɓe yiyay. Hannde na autorité Burkina on fuɗɗike wolude fii Mamadi Doumbouya, ɓe fuɗɗike mo contre-attaqueude ka. Applaudissez. Frappe waɗay ɗo ñande goo Burkina walla Mali tun ɓe frappe la Guinée. Mamadi Doumbouya o naaday la Guinée e tana. So yande ay mo limiti discours ji makko heneɗi. Fuɗɗike faamude. Fenɗo ni Mamadi Doumbouya a un sérieux problème. Il a un sérieux problème, ce connard. Il a un sérieux problème. Donc, pour vous dire vrai, aujourd'hui, dans notre pays, ça commence d'être bien. Jooni yo Niger. Yo Niger ko woni ko ɓe waɗi, si tawi hannde 0 heure timmi, o yaltani ɓe beppi mo, ɓe ferma e ambassade o. Sa nanu goɗɗo no inna ko Américain ɓe ɓen jeyi la Guinée. Ka ambassade ɗon, kere ɓe addu ndin leydi ɗon, ko cuuɗɗinɓe jeyi ɓe démontu ɓe yaa. Si tawi ko France jeyi ambassade de France on Niger, laaɓa janngo, weccin mo. Voilà. Yo pili bagage, n'a qu'à se dégager. Partagez la vidéo au maximum possible, s'il vous plaît. À Niamey, on retrouve Nicolas Bertrand. Bonjour Nicolas, quelle est la situation sur place ? Eh bien, écoutez, bonjour, c'est l'incertitude totale qui plane ici à Niamey. Comment va se dérouler cette journée alors que le bras de fer diplomatique entre la France et le Niger n'a jamais été aussi intense ? L'ambassadeur de France, Sylvain Itté, a officiellement jusqu'à ce soir pour plier bagage. Il a été déclaré persona non grata par les militaires qui sont arrivés au pouvoir il y a un mois. Mais de l'autre côté, la France persiste, elle suit cette ligne de conduite depuis le début du coup d'État. Elle ne reconnaît pas l'autorité des putschistes, la légitimité. Et s'il ne reconnaît pas, est-ce que ɗum ko haaju Niger? France ɗo sikkude ko goɗɗum. France yo néglige hoore mum. Si on reconnaît sa autorité Niger, on haaju maɓɓe ɗum ɓeyni jooni on yaltu ka leydi maɓɓe. Dégagez. Même si vous reconnaissez pas, est-ce que ça c'est leurs affaires? Est-ce que ça les intéresse? Maintenant, comme vous ne reconnaissez pas leur gouvernement, allez, allez, c'est vous. Légitimité de ces militaires. Hier soir, une source côté français nous disait qu'il n'y avait aucune intention de rapatrier l'ambassadeur de France. Alors que va-t-il se passer ensuite ? Le diplôme. Eh, Faransi. Faransi, woɓɓe yaltata Niger yo jama. Faransi, woɓɓe kittata Niger. Ah, mi anndaa ko ɓe faala. Mais qu'est-ce que vous voulez exactement ? Qu'est-ce que vous voulez ? La France, qu'est-ce que vous cherchez au Niger ? Et quand l'autorité nigérienne vous demande de quitter leur territoire, pourquoi vous ne voulez pas quitter ? Vous avez quelle intention de rester chez eux ? Et si vous ne reconnaissez pas leurs dirigeants, si vous ne reconnaissez pas leurs ministres, mais allez chez vous. Allez chez vous et quittez leur pays. Serait retranché à l'intérieur de l'ambassade, protégé par des militaires français. La question est de savoir comment vont réagir les putschistes à l'issue. Awa jama, mi wolan on haala. Colonisation faalaama fuɗɗitaade Afrique ɗo. Heɗitee nani. À quelques kilomètres du stade. Heɗee nani. Ka nder palais Niamey ɓe piiri. Wo yo ɓe dégage. Wo Faransi ko ma dégage. Heɗee ɗo nani. Regardez, ko Radio Guinée mi hendi notification. Ndaare. Question pour France 2. Juste une question. O yii. He. Ihaay. Wo ko forcé. Ko forcé ko ma Faransi dégage o. Autorité Niger o waɗi faya. Heɗe nani. Awa commandant ɓe huɗaaɓe ɗiɗi no jogii saare. Sera la réaction de la junte au Niger. Ce soir, l'ultimatum qu'elle a lancé à l'ambassadeur de France à Niamey expire. Il avait Eh, ala. Awa mi wala on haala. Ministre on wo ko maɓɓe dégage o. Wo Faransi furkanoto. Ye! Non! Awa mi wala on haala. Yo mi wala on haala. Ko saati kon no saati. Ko saati kon hino saati. Ha, ha. Heɗe nani? J'ai envie de voir les éléments. Hey, hey, abbo, abbo. La ilaha. Ils se sont réunis par milliers dans les rues de... Ils se... Ah, ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Ah, ah. Wo sedi a waɗi décret. He. Ndaare nan. Ndaare. Ko kun ɗoo woni hoore on kun. Wo Faransi ko ma dégage o. La ila, e arga, e arga, arga, arga. Hino kun ɗo hoore on kun, hino kun. Hino ɗo hoore on kun. Ɗum ɗo hooreejo. Ha! Hee. Holla on ɗo nani? Holla on ɗo. Ndaare nani? Ndaare ɗo, regardez. Une question. À quelques kilomètres. Heɗe, regardez nani? Regardez, regardez. Nane mo moƴƴa. Wo, il faut que la France se dégage dans leur territoire. Hey. Ha. Awa, parmi les hommes, il y a des hommes, hein. Et puis, ko diwna taw. Hiko diwna. Hiya, mo fala uttaade o. Ye. Awa, awa mi wolane haala. Awa mi wolane haala. Faransi no jiimude mo neni. Faransi no jiima mo neni. Accol ben ko men Allah. Ih, a gasse. Question pour France 2. Juste une question. À quelques kilomètres du stade, l'ambassade de France, toujours marquée par l'attaque d'il y a 3 semaines. À l'intérieur, l'ambassadeur serait au travail, selon les autorités françaises. Bonsoir Nicolas Bertrand, vous êtes en direct de Niamey. L'ambassadeur de France est toujours là. La France ne cédera pas aux chantages militaires qui sont illégitimes. Les choses sont claires. Et maintenant, il se passe quoi, Nicolas ? Bonsoir Thomas, effectivement, je vous confirme que l'ambassadeur de France est toujours ici ce soir à Niamey et que l'ultimatum dont vous avez parlé a expiré. Et donc, selon la junte militaire qui est ici au pouvoir, l'ambassadeur de France, Sylvain Itté, est présent illégalement sur le sol du Niger. Mais Paris a toujours tenu la même ligne depuis le début. Elle considère que les militaires qui ont pris le pouvoir ici sont illégaux et que donc ils n'ont pas la légitimité, l'autorité pour demander le départ, par exemple, d'un ambassadeur. Alors maintenant, Nous avons appris que des unités de police supplémentaires sont présentes dans le quartier de l'ambassade de France, sans que l'on Très bien, très bien, très bien, très bien. Yo ɓe nangu mo, ɓe beebina mo haa o yalta leydi. Ha, ha. Très bien, très bien, très bien, très bien, très bien, très bien, très bien. Hooreejo on, ministre de la sécurité on, o naɓi police ka quartier ambassade France on wonɗo. Ni, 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 ni. On dégage to France. Wallahi, on dégage to. Vous allez vous dégager. Aha, vous allez vous dégager. Aha. Sache exactement pourquoi la junte militaire ne peut pas ne rien faire. Elle va au moins faire un communiqué dans la soirée pour acter le fait que la France n'a pas rappelé son Décret, décret. France ɗo sikkude ko non jeyi Afrique ɗo ne. Hee, pampallerere. Awa peti. Haaju no arde Niger. Ha, hikka en ngalɗay. Hikka en ngalɗay. O wi non, il faut que vous vous dégagez. Il a dit ça, hein. Mais dégagez. Quand vous demandez de dégager, pourquoi vous ne dégagez pas? Awa, awa ko saati kon no laati. Hikka en ndaaray ko feƴƴata kon. Il faut qu'ils se dégagent dans leur zone. Raɗuɗaa goɗɗo ka ma o inna o yaata. A sikkaara ko ɓengu ma. Faransi o ɓe yaata. On yahay le. De France à Niamey expire. Il avait 48 heures pour quitter le pays, mais il se trouve pour l'instant toujours dans sa résidence, comme nous le confirme Serge Daniel. La junte nigérienne avait donné 48 heures à l'ambassadeur de France à Niamey pour quitter le pays, mais 48 heures après, l'ambassadeur de France est toujours dans sa résidence dans la capitale nigérienne. Bouger, ne reconnaissant pas les autorités nigériennes actuelles, les autorités nigériennes militaires, les autorités militaires actuelles. Alors, que va-t-il se passer ? D'après nos informations, la junte devrait tenir rapidement une réunion à ce sujet pour prendre une décision. Mais constat ce dimanche, devant la résidence de l'ambassadeur de France à Niamey, il y a plus, le dispositif sécuritaire est renforcé, notamment le nombre de véhicules militaires. Généralement, il y a un dispositif sécuritaire, mais cette fois-ci, il est renforcé. Est-ce que, question, est-ce que cela veut dire Ɓe nangu mo, ɓe nangu mo. Min ko vidéo ɗo welimmi. Dans la soirée pour acter le fait que la France n'a pas Regardez. Question pour France 2. Juste une question. Dégagez. Quelques kilomètres du stade. La ilaha. Non, mi weltanike o militaire jo ɗo. Va dégager. O yo ɓe dégage, o une question pour France 2. Wonay ɗo e France 3. Donc, ko hunde andan ɗon hoore mon. Fewndo ni, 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 ni. C'est tellement tendu entre les juntes militaires et l'ambassade de la France de Niger. Donc, Afrique ɗo, ka fokkiti ɗo, ka fokkiti ɗo, ça va péter, hein. Ça va péter. Ah. Hi. Ye. Faransi wo ɓe yaata, on yahay. E ko gerɗo wo on yahay. Ay tun o jaɓaali ƴettugol laamu ngun jonna men Lagine ɗo, on yalta e o sous-région. Furkannoto. Dégagez la France. Allez, à tous les Français, rentrez chez vous, au Niamey. Hee! Non, franchement, franchement, oɗo militaire jo, oɗo no foori. O weli lan. Vrai. Regardez, regardez. Question pour France 2. Juste une question. Dégagez. Hey, ɓe nanga mo. À quelques kilomètres. He, andi si ɓe nanga mo, o naadindira en ɗo journaliste jo on. C'est ça. L'ambassade de la France, on vous demande de dégager. Maintenant, qu'est-ce que vous voulez au Niger? Mi haalanno ɓe non. Mi inni ɓe. On anndi Payku Saare, o wowlay huunde. Nda, ko ɗum la weltani on, onon ndaara ɓe lamɓe. Parce que ñande on ndaara, ɗon anndi ko mi wolta ko. Mi jonnuno ɗum ɗo, min ni ɓe France. Si CEDEAO waɗi ɗo ultimatum, ultimatum on échoui, haray ɓe gaynaali, ɓe sikko sama kala. Jooni non ultimatum CEDEAO terminé. E hino le jooni, junte on waɗi un mois, ɓe waɗi ay gouvernement. Ɗo c'est terminé. Alaa ko goɗɗo wowla ɗo hannde kadi hay mo. Donc, ko anndingol ɓe tun. Kamɓe Faransi. Ɗo c'est bizarre, hein? C'est très honteux pour vous. Très honteux. Hootee ka mon. Où est le problème? On hoota. Wo kamɓe ɓe hoota. Awa hikka ko saati kono laati. Ele mi alana on autorité nigérien ɓe woni prêt maygol. Ɓe woni prêt yo ɓe maayu, mais ɓe luttay ka laamu. Ah, awa ɗo fuɗɗike ngaɗude nani. Si continueri ni haray ngaɗay woni. Ah, haray ngaɗay ŋas woni. Woɓɓe hotta ka maɓɓe. Ɗo ko ɗum ɓe sakkitoto waɗde. Hara musiɓɓe am mbela ndarude o saa'i ɗo. Mi weltanike on moƴƴa moƴƴa. E kala partage ɗo vidéo, ndaarɗo mo ko début à la fin, haray ko andintingol on tun ko saati kon hino laati. Ɗum non, ko le 30 septembre 2023, ka centre Douta Seck, enen e artiste Jon Habibou Fatako. Haray mo kala no noddita, ko feƴƴata kon ɗon nden ñande si tawi Afrique ko ni fewndori, haray fop no noddita argol ɗon ndaara ko feƴƴata kon. Haray non jama buy kadi waawa yewtude ɗon, a yimɓe ɓen no noddude moƴƴa moƴƴa, e événement ji ɗin fof kay ɗum kay no yewtede fii muɗum, e andintingol jama on ko saati kon no laati. Haray non telen Conakry, le 5 septembre 2023, on yii ko fewndi kon, haray ko jogagol fayɓe mum ɓen, parce que événement waɗata ɗum, haray meɗen fokkintini manifestation janɗuɗo, feƴƴo Conakry manifestation mo Force Vive on noddi. Haray kadi ko andintingol on fewndo ɗo ni, e kanko, e acce heɗitoɗen ɗo ko Morlay Silla addani en ɗo ne. L'enfant de Kania, andi ko njaatigiijo am. Heɗoɗen ɗo journal makko ngal, si feƴƴen. A noddi lan kono ar lan occupé moy. Ok, nda. Ah, ok, d'accord. Ɗo haray ko privé amen ga. Donc, haray ko ɗum ɗon mi wawata on yewtude o saa'i ɗo. Donc, je vous souhaite une excellente soirée. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.